Eçé dehá zadde, ibá óilde 16 nombor kempor CIC, Pintu Bikash Chakma. Chakma mani Arkan Armyr sodosyo óri, sorasori. Zoto dhoilla Chakma asé, odhikangsho Arkan Armyt zog diyé, Khagrachori, Rangamati, Bandorbanottú odhikangsho Arkan Army un cótan, cótan un beggún zade hottú, ei Bangladecor parbotto oncolottú, Bangladecor dóngco goríbar porikolpona loi. Ibá CIC óiye, magistrate óiye, bála buzílam. Decólla ham goríba, Bangladecor decprem loi ham goríba. Íte eçé Rohingyar maiyafuain átar. Te NGO uggúattu thiañ loiyé, eçé gór bañdí faredde zaga enor modde mone goró 500. Ehón ítattú bañdí diya foredde gór 1000. Te 1000 gór bañdíle aró 500 beci no na? Te 500 zaga hoçé faibo? Ói gór ziín sábabik asé, íinottú tin át tin át bái felailé, tóile arekkán arekkán góror zaga ór. Tóile íte muloto ekkán gór bañdí di faillé éilla 30,000 thiañ ítara far. Éilla ekkán hamottí ítara prai 100-150 gór gorái dibo, aró eçé ene tene mili 40 lak thiañ foijjonto Aman uggúa NGO asé, Amanottú loibo. Éilla bábe gupon sutror añárar eçé hóbor aiccé. Erfore ei CIC Pintu Bikash Chakma 16 nombor kempor CIC bibinno bloke bloke zai hoóde tuáñra gór bái fela. Ói honnín 3 mac age, ói 21 januarir mazé furi giyél goi de gór ín. Toh zarár gór furi giyé ói, ítara hoódde añáráre gór duar diba né, CIC re hoódde ín januari macot. CIC hoódde ehón toh honó dóronor bajet nai, honó NGO gór bañdí dibo nohoór, kibábe tuáñráre gór bañdí diyum? Honó uggúa NGO dile nái di faittám, tuáñra zar zar gór tete bañdó goi. Toh CIC r hotá yián fai, ítarar attiyo sózonottú thiañ foicá loi, zattú hanor dúl asé, hanor dúl besi felaiyé, nakfúl besi felaiyé, gór táto fore terfalor tole. Terfailla gór, zibon, terfailla zibon. Honó bidda terfailla gór baindí. Nizera nizera tákibállai hoctho gorí. Etodin fore aiyóre NGO uggúa aiccé Aman, íba e gór dibo. Ehón íba e gór dile íbar gór ín bañdí dile CIC ttú uggúa muthá ongor thiañ far. Ehón CIC ttú baiddotamulok gór bañdí diya no forer ya. Tui ítarare dhaikké, bolokbacíre. Hé? C4 bolokor bacinda zuún asé, únore dhaikké 16 nombor kempot. Ítara hoódde sór añára gór noloiyum NGO r. Añára nizor hoctho gorí nizor gór bañdí, añára ín báñgiyóre NGO r gór noloiyum. Añára zeddúrot así eddúrot bála. Ehón íte hoódde no, aró tin át tin át cóñço gorí bañdó, añí aró eçé gór mila forer. Eçé muloto nuwa NGO, nuwa hodún Rohingya aiccé de uá, unregistered. Únore gór ekkán beci di faille mottor íba thiañ fa. Ar ki gorí íba? Bibinno Rohingya ól zará faní fote, no fote bidecót dai ói, éilla foribaror gór ín abar 1 lak, 1.5 lak thiañ diyóre nuwa Rohingyare bese. Íba to dhoóñr uggúa bebsayi ya. E aham kuham ín goré de, kempor CIC, 16 nombor kempor CIC, Chakma íba, íbar fúañr uggúa Numan asé, íte CMO, eriyar CMO daitto falon goré. Ítar fúañr uggúa estániyo Aktar asé, Aktar, host community, cóitan. E úne mili Aktar oddú CMO, Numan óilde, ei CIC Pintu Bikash Chakma 16 nombor kempor CIC r hamainna fut, thiañ hamaite diya. Ehón aziya ki goijjé? Aziya 7 Epril 2026, Mongolbar. Aziya 1ta 40 minitot gór báñgibolla giyé. Zará gór no báñger, ítara añárar gór, añára oinno gór no loiyum en hoór. Zur gorí ítarar gór báñgi dedde. Ói Aman NGO r gór dibolla. Éilla kissú gór aziya sórasóri báñgi di felaiyé. Báñgi diyé de eçé, uggúa maiyafua asé, íba eçé de házariya uruna foijjá. Maiyafua íba mobailor mazé, "Ó bazi re, baf re, añí nizor hamfúl besiyóre gór bañdí de, gór báñgi dedde CIC ye. Amanor gór loibolla bóle zur gorí dedde." Eén hoi bídiyo goitté maiyafua íbar mobail CIC harái loito saiyé. CIC ye zehón harái loito saiyé, maiyafua toratori mobail nizor cína bútore golai felaiyé. Kiyólla? Eçe óile to ki át no dibo. Ehón CIC íba cína bútore át golai di, nauzubillahi min zalik, mobail dui tin bar gorí loito saiyé. Te uggúa maiyafuar cínat át don manobodhikar longon, ebong ó uggúa binno dórmor manúic, uggúa Chakma, Mog dórmor manúic, Buddó dórmor manúic, íba kibábe musolmanor gat át de, íba beci musolman biddeci. Obocece maiyafua íba cínat át diyér ar íba guzori hoódde, "Ó bazi re," eén hoiyóre dhak mari maiyafua daire aigiyói. Aigiyóre ekzone añár nambár diyé, hoódde íba sañbadik Minar báiyor nambár, íbar mazé góthona gín zana. Maiyafua íba íba gín añáre zanaiyé, ebong íba ziín gór báñgi felaiyé de bídiyo gín añáre diyé. Diyar fore añí saidde góthona cóitto. Tohón añí CIC re kol di, barbar añár kol haçi diyé. CMO zibá asé, CMO re kol di, CMO r kol rekod goijjí. Hoódde tuáñra eén eén ká gorór. Tóile maiyafua íbare abar añí CIC re kol diyar fore maiyafuare hoódde, "1 gónta bútore tui CIC kempot házir óibi, noóile tor zerfali aiccúm," eén hoi, sañbadikore ekká hoiyé eén hoiyóre, íbar zerfali aiccúm. Íbar uggwá 16 bosóijja zerfa asé zuboti. Íba zaiyóre dóri loi aiccé CIC, fulic loi zaiyóre. Aníyore íbar CIC ofisot boói raikké. Maáre kol gorédde, tui yíantu ai, aññí toré kissú no gorí yián hoiyóre ekkán hagos leikkúm, hagosor mazé tottú sain gorá foribó, noóile tor zerfare aññí misá mamela diyóre salan di felaiyum. Hómki domki der, tor maiyafua hañdi hañdi añáre kol goijjé, añáttu rekod asé. Te aññí hoóidde, zo, tuáñr zuboti maiyafua honó duc no goré, oinnai no goré, íba tó ar eçé háraf bebcayi no, íba tó yaba bebcayi no, tuáñr zuboti zerfa killa dóri nibo? Tuñí zo, ki hoó so. Eén hoibar hotá ín rekod rakí, aññí procásonoré dibolla rakí, maiyafuare zaite hoói. Aññí tó maiyafuare no sinir, guzori hañdi hañdi hañttu nombor loi kol goijjé hoór, aññí tó zo na. Osubida nai, añára saiyum. Aññí bibinno guanda sonstaró zanaiyum, hotá eén hoói. Maiyafua eçé giyé, zar fore maiyafuare ekkán hagos leikké, hoóde yían sain gor. Yían sain goribi, toré kissú no gorí, tor giyán tiyan no gorí. Eén hoi ongikar nama ekkán lekí, sain no goillé toré tor zerfare toré salan di felaiyum. To besari, mozlum to ki goribo? Baiddo óiyore CIC r hotá loi íbattú sain gora foijjé. Yíanor bicoye aññí news goijjí de aziya. Boro dóronor fottrikar news goijjí, incállah yar fore video news óibo. Ei somosto Mog, ei somosto iín óilde sorasori Arkan Armyr production. Kaga, iín sorasori Arkan Armyr production. Iín killa kempot de? Sorkarottú ei somostottú sotorko táa foribó. Ei somosto Arkan Armyr sodoicco un kempot de de un musolman biddeci ham gore de. Un hono decprem nai ítarattú. Decprem nai ítarattú, tiañr prem. Hotokkónor modde beton aibó, mac céc óibo, hotokkónor modde danda gorí faribí, inor. Ítarattu hono decprem nai. Ei somosto ofisar un kempot no don na nai bála. Yíanolla añára sorkarore zanair, bibinno bábe zanaiyum incállah.